Merhaba arkadaşlar, İmre'nin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde doğal antibiyotik yapacağız. Bunu nasıl mı yapacağız? Çok basit. Sadece 3 malzeme ile yapacağımız bu evdeki doğal antibiyotik bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, grip olursak gribi engelleyecek, boğazlarımızdaki ağrıları, yanmaları, solunum sistemimizi rahatlatacak. Dolayısıyla bu zor günlerde bize gerçekten çok büyük faydası olacak diye düşünüyorum. Şimdi bunun hemen yapılışına geçelim. Bildiğiniz gibi normal bir tane boş kavanozun içine soğanımızın her yerini şöyle bıçak yardımıyla delikler açıyoruz. Bu açmış olduğumuz delikler soğanın acı suyunu salmasını ve balla birlikte karıştığı zaman doğal bir antibiyotiğe dönüşmesini sağlayacak. Bunu güzelce bıçaklıyoruz. Tabii ki bunu öncelikle soğanımızı güzelce soyup yıkayıp güzelce kuruluyoruz. Islak olmaması gerekiyor. Bunu attık içine ve bir diş sarımsak, sadece bir dişi yeterli. Bunu da aynı şekilde bıçak yardımıyla delikler açıyoruz. Aynı şekilde soğan gibi sarımsağın da acı suyunu salmasını sağlıyoruz. Bunu da içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğan ve sarımsağımız burada hazır. Şunları çekelim. Yapmamız gereken bal. Doğal bal olacak. Bunu soğan ve sarımsağın üzerine döküyoruz. Döktükten sonra şu kadarı yeterli. Çünkü soğan ve sarımsak acı öz suyunu salacak. Ve bu şuralara kadar hemen hemen dolacak. Bunun kapağını kapatıyoruz. Yapmamız gereken sadece bu. Bu karışımı bir hafta boyunca balkonda güneş görmeyen serin bir yerde ayazlatıyoruz. Bir hafta sonucunda soğan ve sarımsağı içinden çıkartacağız. Şöyle kapağını açıp soğan ve sarımsağı içinden çıkartacağız. Şuralara kadar tahminim salacak acı suyunu. O acı suyunu güzelce kaşıkla karıştıracağız ve ağzını kapatıp buzdolabımıza koyacağız. Bu uzunca bir süre aile halkının, herkesin kullanabileceği doğal bir antibiyotik olacak. Bunu ihtiyaç duyduğunuz zamanlarla, grip olduğunuzda, boğazlarınız ardında, nefes almada zorluk çektiğiniz zaman hemen kapağını açıp kaşık yardımıyla bunu güzelce karıştırıp bir tatlı kaşığı kadar sabahları aç karnına içiyorsunuz ve üzerine bir bardak da ılık su içiyorsunuz. Tamamen yapmanız gereken bu. Bir hafta boyunca bunu devam ettiğiniz zaman bağışıklık sisteminizi güçlendireceği için sizi her türlü hastalıklardan koruyacak. Yapmanız gereken sadece bu 3 malzemeyi bir hafta ayazlatmak. Bu çiçek balı olabilir, çam balı olabilir. Benim şu anda evimde çiçek balı vardı. Ben o baldan yaptım. İstediğiniz şekildeki baldan, evinizdeki olan her çeşit baldan bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. İmre'nin Dünyası kanalından bu kadar. Sevgiyle kalın. İyi günler, sağlıklı yaşamlar.